Jag gjorde bara din generella uppfattning om matchen och varför det blev som det blev. Nej, men jag vill inte sitta bort och förklara något överhuvud. De var bättre än oss. Det måste vi vara ärliga att säga. Jag syns vi hade en god första halvlek mot gott håll. Det var en tough decision i förhåll till målet lige för pausen. Det är alltid hårt. Jag syns vi kan vara riktigt tillfreds med den första halvlek på det här nivå. Vi må også være ærlige at sige, at i anden halvleg, der var vi simpelthen for åbne. Vi lavede for mange dumme boldtab i dumme situationer. Og så er det jo selvfølgelig, det er jo problematisk, når man spiller en kamp på det her niveau. Specielt når man er holdt for Norden, når turneringen har ligget stille. Og det så man i anden halvleg. Det kunne man virkelig se. Din generelle opfattning om varmålet, då, det diskuteres jo hett. Om inte annat på sociala medier. Vad tycker du om VAR och om målet då? Vad jag har kunnat förstå var det inte offside, så det var korrekt att VAR. Det är part of the game, som det nu engang är, som man må vende sig till här i Sverige också, tror jag. Det är över hela världen. Det är selvfølgelig ualmindeligt hårt, när man själv upplever det. Speciellt när vi har egentlig gjort en god första halvleg, som vi kan vara tillfredse med. Så lige før pausen, så er det ligesom at få en spand vand i hovedet. Så det, men det må man lære at dele med. Men udover det, så synes jeg, der var en fantastisk støtte her af vores supporter. De kan være skuffet, ligesom vi er skuffet. Jeg hader at tabe. Spillerne hader at tabe. Men vi må betale tilbage i løbet af sæsonen, så vi kan være glade til sidst alle sammen. Hvor kender du, at ni borde ha varit lite bättre på. Kanske framförallt då i offensiven. Ni behövde ju göra mål, ni behövde ju gå framåt i den matchen. Det är klart. När man spelar de här kamper har jag sagt stay in the game. Och det gjorde vi inte i stor del av andra halvlek faktiskt. De första 10 minuter i andra halvlek var okej, okay, var helt i orden. Men derefter så blev det alt for åbent. Og når jeg mener åbent, ja, så står man ikke godt, når man taber bolden. Hvilket vi gjorde i rigtig mange tilfælde, og det skal vi selvfølgelig arbejde på og blive meget bedre til. Men man må også være ærlig at sige, at vi møder et hold, der bare er bedre end os. Og jeg synes, vi egentlig viste en fin performance i, skal vi sige, tre af de fire halvleje på det her tidspunkt af sæsonen. Og det er ikke prøve for at finde undskyldning, nej, men det er realiteter.